it's Miss Luisa from Cuentos y Cantos. Do you remember me? Good. Yo soy Miss Luisa de Cuentos y Cantos. ¿Se acuerdan de mí? Ay, qué bueno. Porque yo estoy pensando en ustedes mucho. I'm thinking about all of you very much and sending you lots of love and stories. So today we are in my garden and the sun came out. Look, it was raining earlier. Hoy estamos en mi jardín y como ven, ya salió el sol. Antes estaba lloviendo, estaba nubloso y cayendo lluvia del cielo. So before it was very, very cloudy and the rain was falling from the sky. But now the nice sun is warming my back. It's a beautiful spring day. And that brings me to our theme for today, which is spring. You guessed it. I bet you were thinking about that. Because y'all are so smart. So hoy el tema es la primavera. Porque es un lindo día de primavera. Entonces, vamos a empezar con nuestra canción de bienvenida. So we're going to start with our hello song, our welcome song. If you have a shaker, go get it. Si tiene una maraca, ve a traerlas, por favor. Here we go. In English first. Ready? 1, 2, 3. Good. ¿Listos? Aquí vamos. A la una, a las dos y a las tres. Buenos días, ¿cómo están? ¿Cómo están? Mucho gusto verlos, mucho gusto verlos. Pim, pam, pam, pim, pam, pam. ¡Yay! ¡Eso! Vamos a usar nuestras manitas. So we're going to use our hands now for a little finger play. Vamos a usar nuestras manitas y nuestros deditos. ¿Listos? Open and close them. Ábrelos y ciérralos. Ok, vamos a necesitar nuestras arañitas. ¿Se puede hacer la arañita así? O así. So we're gonna need our little spiders. You can either do them like this. It'd be easier for younger, smaller hands. Or like this. Ready? We're gonna start in English. I think you know what's coming up. It's the Itsy Bitsy Spider. Here we go. The Itsy Bitsy Spider went up the water spout. Spanish. ¿Listos para hacerlo en español? Vamos a cantar a la una, a las dos y a las tres. La araña pequeñita subió y subió y subió. Vino la lluvia y se la llevó. Salió el sol y todo lo secó. Y la araña pequeñita subió y subió y subió. Amiguitos. Eso. Bueno. Okay. Find your seat. Find a comfortable place to sit. Encuentren un lugar cómodos para sentarse porque ahora es tiempo de oír un cuento. So it's time to hear a story. So on your listening ears. Psh, and let's get started. So this book
is going to be only in Spanish. I have two books. This one is in Spanish and this one is in English. So for this one, espérame, tengo dos libros. Este en español y este en inglés. Para este libro en español, necesito que me ayuden, por favor. Van a contar las sílabas. So, I really need your help with this book. We're going to count the syllables. The way we're going to do that is if you still have your shaker, or if you can clap with me, we're going to clap out the syllables. So, the way we're going to do that is we're going to take a word. Verde has two syllables. Verde, verde, two syllables. Verde, two syllables. That's how we're going to do it. So get ready to count. Así vamos a contar. Verde. Vamos a contar las sílabas de los colores. Así. Verde. ¿Listos? Ahora, vamos a empezar. Las fresas son rojas. Por Peter Horacek. Y estoy leyendo este libro con el permiso de Candlewick Press. Las fresas son rojas. Empezamos. Las fresas son rojas. ¿Listos para contar las sílabas? Rojas. Rojas. Dos. Rojas. Dos sílabas. Las naranjas son anaranjadas. Anaranjadas. ¿Fue cinco? Creo que sí. Anaranjadas. Cinco sílabas. Muy bien. Los plátanos son amarillos. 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 Cuatro sílabas. A mí me encantan los plátanos. Las manzanas son verdes. A ver cuántas sílabas tiene verde. Verdes. Verdes. Dos. Los arándanos son azules. Azules. Tres sílabas. Azules. Las uvas son moradas. Moradas. Cuatro. Moradas. Perdón. Las uvas son moradas. Moradas. Tres. Moradas. Mira, hay un arco iris de color. Mira todos los colores de mi ensalada de frutas. A ver, vamos a contar frutas. Frutas. Dos. Frutas. Fruta. La palabra fruta tiene dos sílabas. Muy bien hecho. Gracias. Thank you for counting the syllables out with me. That's a little exercise to increase our little one's phonological awareness. Ese ejercicio hace crecer el conocimiento fonológico para nuestros chiquitos. Por eso lo hacemos. So, and you can do that too at home. It's one of the many components of early literacy. So, next we're going to read this book. And it is called The Very Hungry Caterpillar by Eric Carle. So vamos a leer este libro por Eric Carle. Y es El Gusano Muy Hambriento. I'm reading this with the permission of Penguin Young Readers Group. Estoy leyendo este libro con el permiso de Penguin Young Readers Group. With this book, this is only in English. Este libro es solo en inglés. Y
necesito su ayuda para contar todas las cosas que se va a comer este gusano muy hambriento. So I need your help in counting all the things that this very hungry caterpillar is about to eat. Are you ready? I know you are. Here's the title page, The Very Hungry Caterpillar. In the light of the moon, a little egg lay on a leaf. Un huevito, y ahí está la luna. Tu huevito estaba acostada en una hoja. One Sunday morning, the warm sun came up and pop, out of the egg came a tiny and very hungry caterpillar. Salió el sol y pop, salió del huevito una pequeñita y muy hambriente gusanita. He started to look for some food. Empezó a buscar comidita. On Monday, he ate through one apple. Se comió una manzana. ¿Me pueden enseñar su número uno? Can you show me your one? Very good. But he was still hungry. Todavía tenía hambre. On Tuesday, he ate through two pears, but he was still hungry. En martes, se comió dos peras. Dos, two. Can you show me your two? Good job. But he was still hungry. Todavía tenía hambre. On Wednesday, he ate through three plums. El miércoles, se comió tres ciruelas. But he was still hungry. Pero todavía tenía hambre. On Thursday, he ate through four strawberries. El jueves se comió cuatro fresas. But he was still hungry. Pero todavía tenía hambre. On Friday, he ate through five oranges. El viernes se comió cinco naranjas. But he was still hungry. Pero todavía tenía hambre. Ay, ay, madre mía. On Saturday, he ate through... Oh, my gosh. No lo puedo creer. Mira todo lo que se comió. He ate through one piece of chocolate cake, one ice cream cone, one pickle, one slice of Swiss cheese, one slice of salami, one lollipop, one cherry pie, one sausage, one cupcake, and one slice of watermelon. Is that 10 things? Se comió 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cosas. He ate 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 things. Oh my goodness. The next day was Sunday again. The caterpillar ate through one nice green leaf. And after that, he felt much better. Oh, se comió sus vegetales, una hoja, y se sintió mucho mejor. Pero, I'm sorry, now he wasn't hungry anymore. And he wasn't a little caterpillar anymore. He was a big, fat caterpillar. So ahora, ya no tenía hambre. Y ya no era pequeñito, era un grande, grande gusano. He built a small house called a cocoon around himself. He stayed inside for more than 2 weeks. Then he nibbled a hole in the cocoon, pushed his way out, and estaba en su casita creciendo y creciendo, y después de 2 semanas, se convirtió en a beautiful butterfly.
en una mariposa hermosísima. Míralo, qué hermosura del mundo. Wow. The end. I love butterflies. Yo amo a las mariposas. So I wanted to make sure to read you that book from my garden. And now we will go on a color hunt through our garden. Are you ready? Come with me. Ya vamos a buscar colores en mi jardín. ¿Listos? Vengan conmigo. Okay, so we're gonna go on a color hunt. Vamos a buscar colores. ¿Qué colores ven? ¿Verde? ¿Hojas verdes? ¿Y flores rojas? ¿Rojas? Les quería enseñar los higos que están creciendo. I want to show you the figs that are growing in my yard. They're green, son verdes. Y estas flores tienen ¿cuántos colores? Son blancas, amarillas y moradas, y también tienen un poquito de café, color marrón también se dice. So this beautiful flower has how many colors? Let's see. White, yellow, purple, and brown even. And there's some beautiful droplets of rain on the petals. Okay. Mira, aquí tenemos un nopalito. So here we have a cactus. It is green and it has white spiny needles. Los nopales son verde y tienen espinas blancas. Hay otro nopal. Mira, aquí tenemos apricots, duraznos. Todavía están verdes, pero van a ser amarillos, entre amarillo y anaranjados. So these are apricots, and right now they are green, but they will soon get ripe on the branch and turn a nice yellowish orange color. Here we have bugambilias. These flowers are purple. Aquí tenemos bugambilias y las flores de la bugambilia son moradas. Moradas. Las flores de este nopal son anaranjadas. Anaranjadas. The flowers to this cactus is, they are, the flowers of this cactus are orange. Orange. The buds blossoming on this tree are pink. Las flores brotando en este arbolito son rosadas.
rosadas. ¿Saben qué va a ser? Va a ser nectarines. Ooh, and I hear an abeja somewhere. Let's see if I can get it for you on film. Ven aquí. Está una abeja. This little busy insect is a bee. It's getting nectar to bring back to his hive. Ooh. This beautiful insect is a bee. Este insecto hermoso es una abeja. Now we're back. Next, we're gonna play with our scarves. Are you ready? Go find a scarf. Ahora vamos a jugar con nuestras bufandas. ¿Están listos? Ve a buscar sus bufandas o algo que pueden hacer así. Y listos. Vamos a empezar. We're gonna get started in English first, with our counting song, and it goes to the tune of Wheels on the Bus. On three, are you ready? Swing side to side. Vamos a empezar en inglés con la canción de contar y va a la música de Wheels on the Bus. So 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good. Eso. Ahora en español. ¿Listos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good. Muy bien, amiguitos. Okay. Next is a story time favorite. This song, Popcorn Kernels. So first we're going to sing this song in English and then follow it up with Spanish so you can all learn the tune. So we're going to go side to side. We're going to ball it up, and then we're going to make our popcorn kernels pop. Ready? 1, 2, 3. Popcorn kernels, popcorn kernels in a pot, in a pot. Shake 'em, shake 'em, shake 'em, shake 'em, shake 'em, shake 'em till they pop, till they pop. Whee! All right. Ahora en español, ¿listos? A la una, a las dos y a las tres. Palomitas, palomitas en la olla están, en la olla están. Bate, bate, batelas, bate, bate, batelas. Pim, pom, pan, pim, pom, pan. ¡Wee! Let's see. Peekaboo! Muy bien. That was great, everybody. So, it's time to say goodbye. Ya llegó el tiempo de despedirnos, pero ya pronto nos veremos otra vez. So, we will see each other very soon, I'm sure. Until then, have a wonderful day. Read, don't forget to read lots of books, make up stories, keep your imagination wild and free, and we'll see you next time, okay? Here we go. Goodbye. At the count of three. 1, 2, 3. Goodbye, friends. Goodbye, friends. It's time to go. It's time to go. It was
was nice to be with you. It was nice to be with you. Goodbye. Goodbye. Ahora en español. ¿Listos? Una, dos y tres. Adiós, amigos. Adiós, amigos. Ya me voy. Ya me voy. Me dio mucho gusto estar con ustedes. Adiós. Adiós. Adiós, amigos. Nos vemos pronto. Thank you.